Ka Behdieñkhlam 2023 ka Seiñ Raij Ialong ha uni u snem da poi ko chei wa kut ynne ha Aitnar, heiwa da wan sakhi ya ka da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma kam u kongsan, hei emlang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar. Kiwi kiwa da wan sakhi ya kani ka lehniam kynthup ya u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u MLA ka Umroi u Damanbait Lamare, ka MLA ka Sutnga Saipung ka Santa Mary Shylla, ki MDC ka JHADC, u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u Daloi ka Elaka Shangpung u Chanki Langbang wa kiwi. Ha kani ka sngi da wanrah haduh 10 tylli ki rong na ki dong ki kyntoit waphær waphær hapoh ka chnong Ialong, wei kamjooh na wah Iajer wa na Nongkhyllep, kiwa e ya ka warta wow yakhun pyrchah yei drugs. Hei yaklam wa u President ka Seiñ Raij Ialong u Pyrkhat Shylla da ong u, wa kani ka Behdieñkhlam ka Raij Ialong toh kawa da jooh pyndep naduh ki por warim. Wei ka lehniam da sdang ko naduh ka 2 tarik uni u bnai, wei da pynkut ya ka ynne ka sngi. Da ong u wa hapyrdi kini ki sngi da pyndep ya ki sarin niam, katkam wa jooh leh ha ka Behdieñkhlam, wei da e khublei u leh ya waroh kiwa da wan sakhi ya kani ka lehniam. Heijooh i por da ong u wa kani ka lehniam toh wow e nguh e dem ya ki blai ki syiem, wow beh yei chitom i saja, kamjooh wow kyrkhu kyrdoh ya ki khon ka raij, naduh kiwa em hei puræ puthi, i kreh i khih, kamjooh leh kiwa im hei rep i riang. Ynne neiliang ka raij da e kti ko ya ka dorkhat ha u Conrad Sangma hei yatoh wa i emkaam ka raij, khamtam wa yatoh wa ka Behdieñkhlam, naduh i chna ya ki thaw chongke ha Aitnar, ki paiñkhana, ki top um wa kiwi. U Conrad hawa e yei klam da ong u, wa kani man ko ka sien wa nyngkong wow wan sakhi u ya ka Behdieñkhlam ha Ialong kam u Myntri Rangbah, deiwa e khublei Behdieñkhlam ya waroh. Da ong u wa ka sorkar u yaleh ko wow yarap wei u kyrchan ko ya ki lehniam ha ka jylla, khamtam ki lehniam tynre. Chuh chuh da kular u leh wow yarap yeiwa dawa ka raij ha ka dorkhat wa da e kti ha u. Ha kani ka sngi da pynher leh ya ki diñkum, kamwa da jooh leh khlieh u snem, kamjooh da pyndep ya i tan bhang wa i yaslait. Visit officially to the Seiñraij Ialong, the Behdieñkhlam Festival. I have not come here before. And I would like to first of all thank the organizing committee, the president and secretary, for having invited me here for this wonderful program. And at the very outset, I would like to wish all and each and everyone who is present out here a very happy Behdieñkhlam festival. I will not take much time because I know that all of you are here to celebrate the festival. But I would like to just add that as a government, we are very keen to ensure that the government supports the different traditional programs and festivals of the people of our state. And in the future also, we will continue to give whatever support that we can so that the traditional practices, the different festivals are all celebrated in the best possible manner. And so, as has been expressed by the office of the Seiñraij Ialong, as well as by the Honorable local MLA, Ma Wailad, I would like to assure you that whatever has been mentioned in this memorandum, to put up a gallery out here, to put up a public area, also to put up the toilets and the different washrooms and all the other facilities that will be required so that you can celebrate the Behdieñkhlam in a much better manner. I assure you that the government will give full support to build up the infrastructure out here. At the same time, the local MLA has mentioned to me that he would require the road to be built, the road that comes from the main road all the way here to Ialong Park. And the honorable MLA has been very particular that this road and another few roads in this village need to be developed. Let me assure you, I have discussed this matter with our PWD department, that we will be making this road also, and we commit that this road also will be constructed for the benefit of the area. So without taking much time, I would want you to continue with the festival. Once again, I wish you all a very happy Behdieñkhlam festival, and once again, thank you all for inviting me here to this program. Khublei Behdieñkhlam suk o ya ka Raij Ialong Wahiajer. Ka nongkhlem kamjooh, man ba i kam wa suk yong samaj ar phaw le. Pynpaw u sñiawkmen wow u lad ba Chief Minister u em burom yong i da emlang u nei ka sngi. Ka kongsan yong nei ka sngi kyrpang. I le u man ka history neibhah wa ya the first Chief Minister wan visit ya Ialong Raij Dieikram since the inception of the state of Meghalaya. Ai khublei ya ki president, secretary, ki waheh, ki wasan ka raij yong ka Raij Ialong waroh hi. Ki da pynkhreh pynkhrum ya kani ka program ka burom yong i. Wat kamjooh ya ki paralok MLA yong nga waroh ki em heini, wat kamjooh ya u CM, ki MDC, u Deputy Commissioner yong i, ryngkat wa ki officials kiwa em na ki different department. Ya ki emlang yong phi man ka chibynta pynkmen ka ya ki khon yong ka Raij Ialong i, ki kmen lang ini ka sngi waroh. Ai khublei na hajooh i por ya kiwi kitan ki waheh ki wasian kiwa wan na kiwi kitan ki chnong khamtam na ka seiñ Raij Jowai, wat na kiwi kitan ki raij, ka jingemlang yong phi man ka chibynta wa sok phi lang wa ka Raij Ialong leh kmen ni ka sngi ka sngi dieikram, u jooh ya ki nongchwa ki manchwa ka yong i. Na ka liang yong nga ym kwah u klam bun kyntien neibhah yow ba i paidbah, ym kwah ka dong pa chi le kwah u chwa neibhah ni to ka sngi san. Sir, with due respect, it's my sincere thanks to you. I would like to inform you, sir, you are the first Chief Minister who come to witness the Seiñ Raij Ialong Beh Dieiklam. I don't want so much because whatever Ma Lailad expressed to you, I know you never say no to your people. So I have full confidence on you. I think you'll shower the blessing for the Seiñ Raij Ialong in the days to come. Dei kini ki kyntien, khublei chibun, khublei, khublei chihajar. Rat, ki beautiful Road Beh Dieiklam Festival, inaugurating of health and success in whatever you do from the Kirot. We apologize for not calling MLA from Saipung and Umroi to Chu me wa ki sarok hapoh yong kani ka chnong, i booh ka sorkar wa i pynleh kamjooh le i pynbha pynmooh chooh chooh. Da ong ki chu me i chad da ki man da bha kamjooh ka jisien sa pynkut ong i. Our District Head, Shri B S Lamia, IAS, Deputy Commissioner, and Shri Champang Surti, ki Dolloi, ki Langdoh, Tymmen, ki Waheh Chnong, Secretary and Foreman from the different rank, from the different locality. Neibynta pynchamai ya ka Beh Dieiklam yong i. I khublei ya ka Health Department. khyndiat tæ wa khadooh hapoh yong ka biar titi yong i. Raij Ialong kawa ni ka Behdieñkhlam ko jooh pynman hi man la u snem. Khamtam pynman hi kini ki bnai August. Tæ kani ka Behdieñkhlam toh kawa pynman hi na bynta ka lehniam kawa sdang hi nadooh ka Muchai ka 2 tarik yong uni u bnai, bad ne ka 10 tarik ha ka Muchai Kylla kawa pyndep i ya ka niam ka rukom. Bad ya ka niam ka rukom da em u Lyngdoh wa ki khyndai wasan kiwa pynlai bait pynlai ryntih i waroh ki jinglehniam hapoh yong kani ka Raij Ialong yong i. Tæ kani ka, kam ong kani, sdang na 2 tarik, wa sdang i ka khrong ka tri. Tæ waroh ki khon yong ka raij, ko em ha kani ka raij yong i. Khamtam nadooh na Wahiajer Nongkhlep kiwa man kiwa mih chwa na kani ka chnong yong i, song chnong song ki song khan ki sai lane rep riang chitai, hynrei sñiaw ngooh ya u Blai wa da roi da kmai ki kamwa man katni. Tæ kani ka Behdieñkhlam yong i, ya ka niam manda sdang i ka katæ ka chet pyrnah nadooh ka 7 tarik ka sngi Besing, ter ter hadooh ka sngi Muchai. Tæ kat kamtæ tæ kani ka jingleh niam yong i, kawa u kut ka hadooh i miet chibet. Kamno kamno hadooh 8 9 waje, em man ka jingleh niam wa khatdooh ini ha khloo Blai, kawa ong i ka thaiñ Blai, ha kawa u pyndep ki khynde wasan ya ka niam ka rukom. Tæ ki ka khubor kawa ne yong phi kam u president yong ka Seiñ Raij Ialong kwah phi e cha ka pyrthai waroh. Tæ ka khubor ne ka message kiwa kwah e cha waroh ki khon yong ka Bri Hynñiewtrep ne u kylleiñ sawdong hi hapoh yong ka state yong i. Kawa na liang i hachwa pynman i kani ka leh niam Behdieñkhlam, da pyntip paidbah i, da khut i waroh ki kam ong ne ki khon yong ka Bri Hynñiewtrep lane ki nongchong chnong hapoh ka state yong i, kiwa wan ya sakhi lang. I bha na liang i welcome i, pdiang i, kwah u emlang ki. Khnang wa kani ka leh niam yong i ryngkat wa kini ki dustur ki riti, kiwa em kini ki rot kiwa chna i ha man la ki dong, ha ko man ko pynphuh pynpheiñ ya kani ka Behdieñkhlam ka yong i. Tæ na liang i sñiaw hin ka por chisien pdiang sñiawbha i waroh kiwa ya emlang ki sakhi lang wa i hini. Sñiawthooh i wan da jngai da jngai, da i kam ka raij sñiaw kmen i, sñiaw yoh mynsiem i, wa ki bru wan kiwa ya em bynta lang wa kani ka sngi kawa man ko ka sngi ko pyndep i ya kani ka leh niam Behdieñkhlam, kamjooh ya kini ki riti ki dustur yong i, ko da pynkhreh i waroh chi taïaw.